Toiduabi saajate arv on aasta algusega võrreldes kahekordistunud. Aasta alguses sai riikliku toiduabi 15 000 inimest, nüüd augustis aga 35 000. Samas suurusjärgus on tõusnud ka toimetuleku toetuste saajate hulk. See tähendab, et toidupangas on heas mõttes paras hullumaja. Ilma vabatahtlik, et ta siin hakkama ei saaks. Ühe osa abi saajates moodustavad sõjapõgenikud Ukrainast, ent see moodustab siiski vaid umbes neljandiku abivajajatest. Päris palju neid inimesi, kes on ka siis nende toetuse saajate hulka sattunud või lihtsalt keerulises olukorras seoses kallinenud elektri, kütuse ja muude hindadega. Ja sinna on lisandunud ka ukrainlastest abivajajad, keda on ka hulganisti. Võtsin võrduseks eelmise aasta, esimese poolaasta ja selle aasta poolaasta. Ja tegelikult klientide arvu osas on 4,5-kordne kasv ja summa mõttes lausa 6-kordselt rohkem. Toidupanga kaudu jagatakse päästetud toitu ehk poodides üle jäänud aga igati kõlblikku toitu igapäevaselt. 4 korda aastas jagatakse aga Euroopa toiduabi. Päästetud toitu jagas toidupank poole aastaga 3,2 miljonit kilo. Seegi arv on võrreldes möödunud aastaga tublisti kasvanud. Euroopa ehk nii nimetatud riiklikus pakis on kaua säilivad kaubad. Jagatakse seda aga neile, kelle nimed on üles annud kohalik omavalitsus. Tallinnas seega linnaosa valitsuse sotsiaalosakond. Linn ongi oluliselt ju ka panustanud sellesse, et esiteks, kuna kliente on meil rohkem, oleme suurendanud ka oma personali, mis tähendab, et inimesed saavad ikkagi kiiremini oma abi kätte. Linn on arendanud ka toetusi, et me ikkagi seisame hea selle eest, et kui hinnad tõusevad, et need toetused ei jääks ajale jalgu. Kristel Vaino tõdeb, et puudus kannatajad võib veelgi juurde tulla. Sügisene toidu hinnatõus ja energia ning kütuse hinnatõus on veel tulemas. Tallinna kesklinna valitsuse saalis Nunne tänav 18 toimus Lennuki tänava, Liivalaia tänava, Lauteri tänava ja Maakri tänava vahelise kvartali detail planeeringu tulemusi tutvustav avalik arutelu. Nimelt soovitakse rajada olümpiahotelli naavrusse kuni 36 maapealse ja 4 maa-aluse korrusega eluruumidega ärihoone, mille arendaja on Eesti evangeelne luterlik kirik. Kahjuks on selles protsessis olukord selline, kus arendaja ei ole otse meie korteriühistu poole pöördunud. Vähemalt minu andmetel seda tehtud ei ole, et võib-olla oleksid paljud asjad lihtsamad kui võib-olla räägitaks läbi nii-öelda osapooltega enne ja protsessid saaksid võib-olla kiiremini ja ka vähem ajakulu ja rahakuluga aetud. Kas linn ikka arvestab naabrite muudatusettepanekute ja muredega? Lihtsalt elanikena tahaksime saada ettekujutuse ja aru saama enne seda, kui meie nii-öelda elamuruumis ja meie ruumis muudatusi tehakse. Et tegelikult on linnaosa siin vägagi mõistlikult asja korraldanud, on olnud võimalus oma seisukohti väljendada. Küsimus on selles, et kuidas muutuvad vaated, kuidas on päikese ligipääsuga ehk insulatsiooni nõuetega, kuidas on lahendatud müraküsimus, saasteküsimus, ligipääsuküsimus. Need on sellised klassikalised küsimused, mis inimestele muret teevad, sest kui muutub nende elukeskond, siis loomulikult me muretseme selle pärast. Ja pluss liiklus, et kuidas hakkab ligipääs toimuma, et need ongi need küsimused, mida see detailplaneering püüab lahendada täna. Otsime veel vastuseid ja lõpuks läheb ju veel projekteerimiseks, et see on alles suure protsessi algus. Aga see ei ole veel kõik. Ka Estonian Business School ehitab Lauteri ja Maakri tänava kõrghoonete piirkonda oma 30-korruselise juurdeehituse. Täna, mil mõõdub 83 aastat Molotov-Ribbentropi pakti sõlmimisest, mälestati Maarjamäel totalitaarsete režiimide ohvreid. Lepingu tulemusel käivitus sündmuste ahel, mille käigus hukkus läbi sõja ja repressioonide kümneid miljoneid Euroopa inimesi. Tänane mälestusseremoonia, mis toimub Ukraina iseseisvuspäeva eelõhtul, pühendatakse nii käimasoleva Ukraina vastase sõja ohvrite kui ka meie totalitaarsete režiimide ohvriks langenute mälestuseks. Öeldakse, et ajaloost tuleks õppida ja samas öeldakse, et ajaloost kunagi õpite. Ka tol ajal oli inimestele näha, millise kursi need režiimid on võtnud, millis poliitikat nad ajavad ja
teised riigid ei reageerinud sellele. Loodeti, et kui anda järgi mingitele poliitilistele nõudmistele, et võib-olla siis meie kallal ei tulda, võib-olla nende isu saab täis, nagu ajalugu on näidanud, siis selliste kuritegelike režiimide puhul nende isu täis ei saa. Järgi andmised tähendavad ainult seda, et ohvrit saab olema veel palju rohkem. Kommunistliku režiimi all kannatanud rahvaste esindajate survel kuulutas Euroopa Parlament 2009. aastal 23. augusti kommunismi ja natsismi ohvrite ühiseks mälestuspäevaks. Kommunismi ohvrite memoriaalis peetud seremoonial peeti kõnesi, peeti palvus ning asetati memoriaalile pärjad meenutades lahkunuid. Justiitsministri kõnes teid kõlama sõnad, Ukraina ei tohi jääda üksi. Tallinna merepäevad algavad juba ülehomme. See on 4 päeva kestev merepidu Vanasadama kruiisialal, Noblessneri jahisadamas, Haaven Kakumäel ja Lennusadamas. Muide ainuüksi siit Lennusadamast saab merele minna 20 erineva veesõidukiga. Võib-olla mida uut välja tuua on, et Lennusadama slipi jalalt läheb, saab näiteks sõitma minna hõljukiga. Et ma ei tea, paljud varem on sõitnud hõljukiga. Lennusadamasse saabub ka soomlaste purjelaev Aleksandra ja Eesti uhkeimad ajaloolised purjelaevad Lisette ja Hiiu Ingel. Merepäevade ajal avaneb võimalus sõita ka selle uisktüüpi purjelaevaga, mis kannab nime Moonland. Tegu on ajaloolise Väinamere uisu taastatud koopiaga. Põnevaid tegevusi jagub 4 päeva vältel ka lastele. Mina olen kõikidel päevadel, juhin olukorda siin ja kui me reedel alustame kuskil peale lõunal mängude võistlustega, siis 4 päeval juba hommikust peale on tulemas teatrit, on tulemas must kunsti, on tulemas tantse ja laule. Aga siin Lennusadamas toimub 4 päevast pühapäevani ka rikkalik laat. Mida siit laadat siis täpsemalt leida võib? Noh, kui juba hakata laste asjadest pihta, siis ikkagi suhkruvati ja jääjooki on. On kohe kindlasti mitmes kohas, aga on majustused suurtele, on majustused väikestele, on liha, on kala, on käsitööd. Minnes aga tagasi mereliste tegevuste juurde, siis reedel toimub Hiiu Ingli päikeseloojangu sõit marsruudil Lennusadam Haaven Kakumäe. Piletid sinna saab soetada eelmüügist aadressil sunlines.eu. Eelmüügist tuleks pilet soetada ka Veenuse laevale. Suurem enamus laevasõite toimub aga vabagraafiku järgi. Tuled siia, vaatad, kus milline laev sulle meeldib, millega sa merele lähed. Ja ootati järjekorras, teinekord võib-olla ei olegi nii pika järjekordas, laev on päris palju ja saab koha peal pileti osta. Merepäevade avapäeval 25. augustil astub Lennusadamas lavale Tanel Padar. 26. augustil Tallinna politseiorkester koos Ivo Linna ja Hanna-Liina Võsaga ning 27. augustil Jää äär ning Jaan Sööt ja Eesti sõjaväeorkester koos Uku Suviste ja Grete Paiaga. Tallinna lastekodulapsed ja perevanemad said täna proovida kätt tennisemängus. Eesti Tenniseliit on varemgi lastele näidistrenne läbi viinud, kuid lastekodus olid tennisetreenerid kohal esmakordselt. Täna koostöös linnavalitsusega, alustades ka koostööd nii-öelda VTA Tallinna Openi turniiris, siis oleme jõudnud siiamaani, et lastekodud on need, kellega me tahaksime või kellele me tahaksime anda võimaluse ja anda sellist ägedat mängu proovida. Tallinna lastekodus Pähkli tänaval on umbes 20 aasta vanune tenniseväljak olemas, kuid kasutatud seda siiani väga ei ole, sest keegi tennist mängida ei oska. Samas on lapsi, kes on tundnud huvi just tennise trenni järele. Meil oli eelmisel suvel, ma mäletan, oli teema, et kuna hobi tegemisteks suunatud raha meil suhteliselt väike, et siis tennise trenni sellest lubada ei saa. Ja ma tean, et eelmine aasta oli meil 2 lapse puhul oli küll see teema, et tennis ei see tõttu ära, et me ei saa seda lihtsalt lubada. Kui aga nüüd mõnele hakkab tennis seda võrd meeldima, et soovib sellega edasi tegeleda, siis on kokku lepitud, et tennise liit otsib lapsele sobiva klubi ning tegeleb ka trennikulude katmisega. Osaleda huviringides väljaspool lastekodu on ühele lapsele vägagi oluline. Ja kui me oleme kogunud ka neid lastelugusid, kes on meilt juba ellu läinud, et siis nad on ka ise toonud välja seda, et need suhted väljaspool asutust on need, mis on aidanud neil paremini elus hakkama saada. Lastel, kes erinevatel põhjustel sattuvad laste kodus pererühmadesse, neil on omad hobid ja spordialad ikkagi, millega nad on tegelenud. Seda nad ka jätkavad elades siis pererühmades. Siis vaadatakse iga individuaalselt igat last, et mis talle sobiks, mis talle meeldib ja muidugi selles osas tehaks tööd, et laps tegeleks oma hobidega edasi.
Tallinna linn aitab Eesti Tenniseliidul sel aastal korraldada ka septembri lõpus Tallinnas toimuvat WTA 250 rahvusvahelist tenniseturniiri. Koostöö näeb ette, et Tallinna lastekodulapsed saavad rahvusvahelist tenniseturniiri ka vaatama minna. Suurematele lastele antakse võimalus osaleda WTA turniiri juures vabatahtlikena.